Ko primavera-pe avei jahecha mba'eichaitépa iporã Ñandejára rembiapokue ome'ẽva ñandéve. Jahayhu ha ñañangareko porãve hag̃ua ñande rekoháre oñondivepa rojerure ndéve Ñandejára. Jaheka tape ñamoporã hag̃ua ñande retã py'aguapýpe, ñañeha'ã ñemongeta ha organización rupive, jajeheja ñorairõ, mboka, secuestro ha mbaretégui, rojerure ndéve Ñandejára. Opaite omba'apóva rehe, obrero, empleado, kuña ha kuimba'e, toñeme'ẽ hekópe hembiapo repykue seguro tesãi rehegua ha toñemoĩ condición omba'apo porã hag̃ua, rojerure ndéve Ñandejára.